Nan zaten cibai le Satuah thla March ni 4, 2026 a si. Israel le US ṭangrual cun Iran jet fighter ṭha zetzet tamzet an kap siat an kap tla. Culawng si loin Iran raldo lawng, tidai lawng, tisung feh thei lawng pawl khal 17 in lo an kap siat tiah USA lam cun thuthannak an nei, nemhngetnak an nei. Hitihin ka ruat ve rero ih misual maktara, miṭhalo maktara kan timi pawl hi anmah tawk tein ṭangkainak an nei ve ding si khawi. An ram hrangah asilole an nu le pa, an u le nau hrang, an nupi fanau hrangah, an khawtlang hrangah ti hi ka ruat ve rero ih ṭangkainak an nei awm si. Asinain misual maktara turuburu le an si thotho bawk si. Asile tuiṭum kan ngai dingmi hi Ayatollah Ali Khamenei in kum 36 sung ziangtin a cangvai, ziangtin Supreme Leader a si thei ti pawl ngaithlaknak kan nei ding si. Hngetkho zetin kum 36 sung Iran uktu Ayatollah Ali Khamenei. Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei hi 1939 kum ah Iran ram Mashhad myo ah a suak ih a nauhak lai ihsin fimthiamnak le biaknak lam ṭha te zirtu a si. An innsang hi innsang rethei ve zet an si a nauhak lai ahcun 1958 kum ah Iran zalennak sualtu pa bik a simi Ruhollah Khamenei ih dung a thlun. Ali Khamenei le a nupi Mansoureh Khojasteh Bagherzadeh hi 1965 ah an nei aw. Fapa pali le fanu pahnih an nei. Fa unau ruk an nei tinak a si. Tu ah hin Iran Supreme Leader thar an nei zo, an hril zo ih zo a si ti thlirtlaknak kan nei vivo ding. Tui Iran Supreme Leader an hril tharmi hi Ayatollah Ali Khamenei fapa Mojtaba Khamenei a si. Mojtaba Khamenei hi an biaknak lam le Iran kaihhruai dan pawl cu a pa vekin khirhkhan zet ih zingzoitu le kaihhruaitu a si. Tui dinhmun ah Mojtaba Khamenei hi an ram hruaitu dingah an rinsanmi bik le an duhmi bik a si. Mi tampi cun Mojtaba Khamenei cun ziangtik tiang a uk thei ding tiah an ti rero. Awle, cu zetin kan duhtawk hrih ding ih neta a remcan le a cungcang runphuannak kan nei leh tum ding a si. Tu ahcun a pa Ayatollah Ali Khamenei thuhla kan pehzom hrih ding. Ayatollah Ali Khamenei in Shia siangpahrang a do ruangah voi ruk lai an kai ih kum 3 zikte hremnak an rak pe dah. Cutin 1979 kum Islamic dothlennak an rak hlawhtlin tikah an ram hruaitu luban lamah a rung cang ih hnaṭuan ṭha a ngah. Himi hruaitu a si lai ah thah tumin an rak bei ih an thah ngah lonak cu malte lawng a si, a luat thei fangfang. Asinain himi ṭum ah a tuahmawh ngah ih a kut vorhlam a cang thei lo. Cuihsin Ayatollah Ali Khamenei cu 1981 ihsin 1989 tiang Iran ram ih a voithumnak president hna a ṭuan. Iraq le Iran do awknak ah Iran ramri kiltu IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps thawn rinum zetin pehzom awknak an nei ih, cutin a hmailam hrang Iran ram thuneitu bik a si theinak ding lamzin a rung ong aw. 1989 kum ah Iran Supreme Leader a pakhatnak cu a thi. Iran Supreme Leader Ruhollah Khomeini pakhatnak thih hnu, Ayatollah Ali Khamenei cu a pahnihnak hrang Iran Supreme Leader ah an hril. Cutin Iran ram cu a kaihhruainak ah a ṭhangso vivo. An ram sungsuak thilri, datsi pawl hmangin an sumdawnnak a ṭha deuhdeuh ih Iran ram a cakter sinsin. Ayatollah Ali Khamenei ih fehpimi cu Shia Islamic biaknak le Iran kaihhruai aw dan karhter ding ti a si. Ayatollah Ali Khamenei hin Western culture a hua zet ih Mirang pawl ih umtu dan nunphung hi a ngaih lo a hua zet a si. Cun an fehpimi cu kan ram hi zohman in in uk lo ding, kan parah thu an nei thei lo ti pawl hi an fehpimi a si. Hitihin Iran ram hin Syria ram sung buainak, Iraq ram sung buainak, Yemen ram sung buainak le Gaza buainak pawl ah a tel ve. Cuih tlunah Ukraine le Russia buainak khalah Russia lam bawmtu a si. Ayatollah Ali Khamenei hin Israel le Jehovah Witness a hua zet ih Israel ram tla cu kan khawvel mipung ihsin hlonhlo tumtu a si. Ayatollah Ali Khamenei hi ramleng hrangah cun power nei zet a bang nain an ram sungah cun misual aana sinah an telh. Thuneihnak duhtu, thuneihnak ih mi uktu, an ram hruai awk dan duh lotu le soiseltu pawl ziangziang simaw puhmaw in a hrem, a kai, a that hai. Hitihin Iran mipi cun 1999 kum ihsin voi tampi duhphorhnak an nei rero nain hlawhtlinnak ngaingai an nei thei lo, an hmu thei lo. A netabik 2025 kum cem tiang duhphorhnak an nei ih Tuiṭum a netabik lawngah hin Iran mipi mi 30,000 in 35,000 karlak an thi ti a si. Hitihin Ayatollah Ali Khamenei caan netabik cu February ni 28, 2026 ni ah khan Israel le US ṭangrual cun an meeting, emergency meeting an nei lai. Bom le rocket thawn an va kap ciamco ih a nunnak cem ta a si. Hlanlaipi Israel pawl cimit tumtu Haman le Ayatollah Ali Khamenei hi an bang aw zik maw ti tla hi ka ruat ve rero meimei a si. Awle, a fapa te hi a pa vekin aana sin a si ke maw ti hi nan hmuhdan, nan ngaihdan, nan ruahdan pawl comment ah ka er hlawmnak lo sawm hai si. Nan zate parah lungawi.